Felis felis atardi. Dios bendiciona cada un di boso un bia mas awe tardi cu nos ta ban den e gran estudio di e Palabra di Dios. Pero manera semper prome cu nos bai den e Palabra di Dios nos ta pidi e presencia di Dios su Spiritu cu ta guia den tur berdad cu ta ilumina mentenan pa asina por duna nos claridad di su Palabra. Ta p'esei na es momento aki nos ta su palabra di oracion pa pidi presencia di Dios su Spiritu. Nos Tata cu ta biba den alturanan di cielo, santifica y glorifica, Señor, ta bo santo nomber. Danki un bia mas pa bo gracia y bo misericordia cu bo tene pa cada un di nos. Danki, Señor, cu ainda tin oportunidad cu nos por studia bo palabra. Señor, bo ta papia cu nos pa medio di bo palabra pa hala nos na bo, Señor, segun bo santo divino boluntad pa nos por cana den obedencia, Señor, segun cu bo ta papia cu nos conforme bo palabra, pa asina, Tata, nos por wordo forma, prepara pa bo reino cu ta bay bini pronto. Ta p'esey, Señor, tuma e Momento aki completamente over, simpelmente mi ta un instrumento den bo man, papia na cada mente, cada curason cu ta bay scucha e spiertamento aki, Señor, pa hala nan tambe na bo. Mi ta pidi Ema danki cu pordon di nos picanan, den nomber di Jesus. Amen. Danki un bia mas. Danki un bia mas pa por nos por ta hunto caminda nos Ta bai analisá, studia e Palabra di Dios den tur su klaridat manera Señor su Palabra ta skibí. Awe nos ta bai papia tokante e piká di negligensha. Ta un dje problemanan sumamente grandi ku tin den humanidat, un dje problemanan grandi ku tin den e mundu kristianismo, negligensha. Anto nos ta ban para sumamente ketu na esaki awe tardi pa asina nos por papia, habri esaki over, habiel e kla, pa asina nos por komprondé, pa nos pidi Dios yuda kada un di nos, kuminsá for di ami, pa nos stòp di hiba esaki na práktika neglishamentu. Na e momento aki e Elí a faya Dios i su famia, Promé Samuel tres, versíkulo 11 te ku 14. Ora nos ban analisá e Palabra di Dios, e ta bisa nos lo siguiente. E ta bisa den Promé Samuel tres, 11, e ta bisa lo siguiente, I Señor a bisa Samuel, Samuel ta un profeta, un portavos di Dios. Señor a papia ku Samuel, e profeta aki, Mira, mi ta bai hasi un kos den Israel ku lo hasi tur dos orea di tur esnan ku tende esaki fluit. Ke men di Dios a spierta Samuel ku e ta bai hasi un kos den Israel. Anto tur esnan, tur dos orea di esnan ku tende, nan lo fluit. Ke men Dios ta bai hasi un kos sumamente, laga mi bisa farfelu. Pero semper promé ku Dios aktua den forma asina, Señor a tuma su tempu, Señor a spierta, Señor a konsientisá. Anto Señor ta sigui bisa den versíkulo 12, Riba e dia ei lo mi kumpli kontra Elí tur loke mi a papia tokante di su kas, for di kuminsamentu te na fin. Ke men di, pa pone tur dos orea fluit, anto nos tin ki bai saka afó komprondé esaki, ku Elí no tabata kalke hòmber. Ku Elí mester tabata un hòmber impreshonant ku tabatin impreshon sumamente grandi meimei dje pueblo, pero tabata tin un problema. Pasobra Señor a konsientisá, Señor a spierta. Anto el a bisa, Riba e dia ei lo mi kumpli kontra Elí. Ke men di Dios ta bin aktua kontra Elí. Ya? Anto e ta bisa kinanan, Lo mi cumpli contra el, Elí tur loke mi a papia tocante di su cas for di cuminsamentu te na fin. Ke men di Dios a spierta Elí. Señor a concientisa Elí, ya, pa Elí tuma cierto decision, cierto paso. E manera cu mi ta lesa, e manera cu mi ta comprende, mi ta, mi ta saca afo, mi ta comprende akinan cu Elí mester a neglisha akinan. Pero Señor ta sigui papia. Señor a duna espasio di tempu. Meskos ku nos awe tambe, nos ta haña espasio di tempu, Señor ta papia, E ta konsientisá, pero kiko ta pasa? Nos ta neglishá e realidat di Dios su bos. I Dios ta sigui bisa. Versíkulo diestres ta bisa, Pasobra mi a bis'é, Ke men di Dios a bis'é. Mesun kos awe ku Dios ta papia ku nos personalmente. Nos ta bai den Su Palabra, nos ta studia Su Palabra, e Palabra ta toka nos, e ta konsientisá. Señor ta bisa nos, pero hopi bia nos ta neglishá e asuntu, òf no ta bèrdat? Anto Señor ta bisa, Pasobra mi a bis'é ku mi ta bai husga su kas pa semper. Wou! Anto akinan e ta bisa mi para sumamente ketu. Pasobra Dios ta duna proseso di tempu. Dios su tempu no ta nos tempu, pero ta yega e momentu ku Señor ta bai husga. Di tal manera, Señor a bisa lo mi bai husga su kas pa semper pa e inikedat ku e tabata sa di dje, pasobra su yu hòmbernan a trese un maldishon riba nan mes i e no a reprendé nan. Sumamente ketu mi ta para na esaki. Ta pa nos realisá e realidatnan aki. Señor a spierta Elí. Dios ta keda un Dios di amor, misericordia, pero Señor ta papia pasobra ta yega un top, ta yega un liña ku Señor ta tuma huisio den su man. Señor no ke destruí nos. Pero Dios tin un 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 liña kaminda ta yega un kaminda. Pasobra el a spierta kaminda nos no ta tende mas. Anto akinan Señor a bisa, mi ta bolbe ripitié, pasobra mi a bis'é, mi ta bai husga su kas pa semper, pa e inikidat, pa e piká ku e tabata ta sa di dje. Mi rumannan, amigunan, hopi bia nos sa di e maldat. Nos ta konsiente di e piká ku hende ta den dje. Elí tabata sa ku su yunan ta den piká. Su yunan tabata sirbi den den santuario, kargando kosnan sagrado di Dios. E tabata konsiente di e realidat aki. Pero e no a reprendé nan. El a laga nan sigui kana. Ta meskos awe tambe, den iglesia, den e pueblo, nos ta konsiente di e maldat, pero tòg nos ta laga e hende den e posishon ke ta. Señor su iglesia ta di dje. Iglesia no ta di nos. Iglesia ta di Dios i Dios ta na control. Señor ta concientisa, Señor ta spierta. Si nos no actua, consecuencianan teribel ta bin. Mesun cos cu a sucede den caso di Elí i su yunan. Anto Señor ta bisa, Di e iniquedad cu e tabata sa di dje, pasobra su yunan, su yu hombernan a trece un maldicion riba nan mes i e no a reprende nan. E tabata sa kiko su yunan ta bezig kuné. Hopi bia nos tambe sa kiko e hende ta bezig kuné. Pero nos ta laga e keda karga kosnan sagrado di Dios. Aktuando den piká, bo ta trese maldishon riba bo mes. Anto Dios ta sigui bisa, Elias, Elí tabata sa, e no a reprendé. El a laga nan sigui avansá. Mi amigunan, e spiertamentu aki ta un spiertamentu sumamente kla, sumamente ferfelu, pasobra Dios ta papia ku nos personalmente, kuminsá for di ami. Anto Dios ta sigui bisa, versíkulo dieskuater, I p'esei mi a hura na e kas di Elí, ku e inikidat di su kas, Di e inikidat di e kas di Elí lo no ex lo no wòrdu ekspiá nunka. Skucha e palabranan aki. Ku e inikidat, ya, di e kas di Elí lo no wòrdu ekspiá nunka. Señor a duna espasio di tempu pa bin arepentimiento, pa reprendé, pa koregí. Pero kiko ta pasa? E no a tuma akshon. Anto hopi bia nos tambe ta hasi mesun kos. Nos ta laga e kos sigui bai. Anto, niun sakrifisio no ta yuda mas. Ke men, den otro palabra, Señor a bisa, e toppunt a yega, mi ta bai husga awor. Misericordia kaba einan. E ta vervelu pa papia, pero e ta sa ke a sosodé. Anto segun ku nos ta sigui wòrdu konsientisá, e ta bisa nos, P'esei mi a hura na e kas di Elí, ku e inikiedat di e kas di Elí lo no wòrdu ekspiá nunka, ni pa medio di sakrifisio, ni pa medio di ofrenda. Ke men di, niun sakrifisio ni ofrenda no ta sirbi mas. Señor a duna espasio di tempu. Ta dis pa nos pensa, pa nos mira e seriedat di e asuntu, ku nos ta tuma maldat sumamente superfisial. Ai no, no hasié pa hende no rabia. Mi rumannan, piká ta piká, hustisia ta hustisia. Òf no? Anto ora nos sigui analisá, Señor ta sigui bisa, Skucha bon. E hóbennan aki tabata asina profundo den nan maldat. Anto siendo profundo den e maldat, nan tabata sirbiendo den e santuario di Dios. Elí tabata konsiente di esaki. E tabata sa, e no a reprendé nan. Hopi bia nos tambe sa ku hende ta den maldat, nos ta lag'é sigui karga kosnan sagrado. Nos no ta reprendé, nos no ta koregí. Ai no lag'é. Maldishon ta bin riba dje i riba nos tambe. Pero nos ta sigui kana. E ta bisa, Awor, skucha bon, kon leu e hóbennan aki a yega? Kon leu nan a bai? E ta bisa, Promé Samuel dos 22, Awor, Elí tabata hopi bieu. I el a tende tur loke su yu hòmbernan tabata hasi ku henter Israel, i kon nan tabata drumi ku e muhénan ku tabata sirbi na entrada di e tènt di reunion. E hendenan aki tabata asina profundo den nan maldat, sirbiendo den e tèmpel di Dios. Señor ta na altura, Señor ta mira tur kos, nada no ta skondé. Señor a konsientisá e tata. Señor a konsientisá Elí. Pero e no a tuma akshon. Dis analisá nos mes awe tardi. Kon nos mes ta? E hóbennan aki tabata drumi ku tur e muhernan. Fornikashon, alduterio. Pero el a laga nan sigui dal bai. Iglesia ta di Dios. Anto hopi bia nos ta kere ku ta nos tin kontrol di iglesia. Dios ta na kontrol di iglesia. Dios ta spierta nos, konsientisá nos. Pero hopi bia nos ta neglishá e asuntunan. Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Aki e negligensha di Elí ta wòrdu tresé klaramente dilanti na kada tata i mama di e pais. Komo resultado di su afekto no santifiká òf su falta di boluntat pa hasi un deber desagradabel, El a sembra un kosecha di inikidat den su yu hòmbernan pèrvèrso. Negligensha. No reprendé, no koregí. Akaso nos ta den mesun posishon? Anto nos ta grita, Dios ta bon, Dios ta amor? Mi amigunan, piká ta piká, hustisia ta hustisia. Anto Dios ta sigui papia na nos awe. E ta sigui bisa, Tantu e pariente ku a permití e maldat, skucha bon, mi ta bolbe ripitié, tantu e pariente ku a permití e maldat i e yunan ku a praktiká e maldat ei tabata kulpabel dilanti Dios, i e lo no aseptá niun sakrifisio òf ofrenda pa nan transgreshon. Wow! E ta serio. En ta despierta mi awe. En ta lanta mi awe. Tantu esun ku a permití, pasobra e tabata sa, e tin ki tuma akshon, pero e no ta tuma akshon. Mi ta na posishonnan klave, pero mi no ta tuma akshon, mi ta laga e kos bai. Konsekuensia no ta bin riba esun ku ta den e maldat so, tantu esun ku a permití e maldat i e yunan ku a praktiká e maldat tabata ta kulpabel dilanti Dios. Anto den e kaso ei Señor a bisa e no ta aseptá niun sakrifisio òf ofrenda pa nan transgreshon. Akaso e Dios aki no ta un mesun Dios djawe? Akaso e Dios aki no ta e mesun Dios dja ayera ku e mesun Dios di futuro? I segun ku nos ta sigui analisá e palabra di Señor, Señor ta sigui bisa, Tin hopi lès den e Beibel kontá pa impreshoná tatanan i mamanan enkuanto e peká di negligensia nan deber pa ku nan yunan. I tòg kon silensioso ta e bosnan di e maestronan den Israel riba e temanan importante aki. Ai no ta mucha ta. Ai no komprondé p'e. Mi amigunan, kas di Dios ta keda kas di Dios. Iglesia ta di Dios. Anto nos tin ki sirbi Dios na e manera korekto segun su Palabra ta revelá na nos. Hopi bia ku nos ta bin ku nos propio sakrifisionan riba altar. Nos propio manera, nos propio sistema. Ai tempu ta bira moderno, e tempu a kambia. Nos tin ki hasi trosa pa impreshoná e hendenan. Mi amigunan, e Palabra di Dios ta keda ta mesun palabra djayera, awe i semper. Dios no ta papia ni otro forma, sino e hende su kabes ta bai den den su Skritura. E hoben moderno awe su kabes ta bai den e Skritura. Dios un paga nada, e no a pone nada extra. Tur loke ku el a skibi, a keda skibí te den nos tempu, te ora nos a enkontrá Kristu. Ta dikon nos ke kambia? Dios ta sigui bisa nos, Mayornan ta permití ku permití e defektonan di nan yunan pasa. Mayornan ta permití e defektonan di nan yunan pasa sin wòrdu korigí te ora e maldishon di Dios sosegá, deskansá, tantu riba nan yunan i nan mes. E ta despertá mi, e ta alertá mi. Si el a sosodé den pasado riba Elí i su yunan, akaso E Dios e no a keda mesun Dios awe i pa futuro? Pregunta pa nos pensa, pa nos analisa, pa nos mira kon nos ta tumando e kosnan di Dios. Anto Dios ta sigui bisa nos, segun ku nos ta sigui analisa. Señor ta sigui bisa, manera Elí, nan no ta mustra desishon den reprendé e aparensia di maldat. E maldat ta presentá, mi no ta tuma desishon pa pone stòp, pa reprendé e asuntu. Ai no, lag'é, pa evitá problema. Ora nos ta den kas di Dios, Dios ta dirigí su iglesia. Dios ta dirigí su iglesia atraves di su Palabra, spiritu di profesia i e manual di iglesia. Nos tin ki hala n'e liña di Dios. Pero hopi bia nos un ke. Nos ke sigui nos propio ideanan, nos propio pensamentunan. Señor tin ki aseptá. Nos ta gañando nos mes. Ora sakudimentu bini, Ta pasobra Señor a pone un stop. Anto Dios ta sigui mustra nos awe tardi. E ta bisa Elí tabata amoroso. Mi ta imaginá mi e impakto di e hòmber amoroso aki meimei di e pueblo. Un hòmber amoroso, un hòmber ku tin atenshon. Santo Señor ta sigui bisa, e tabata un, e tabata amoroso, gener, generoso i amabel. Un ta kualke hòmber. I e tabata tin un berdadero interes den e servisio di Dios i e prosperidat di su kousa. E tabata ta un hòmber ku tabata tin poder den orashon. Ora e hòmber ki resa, inkreibel, un hòmber ku tin poder den orashon. Anto Señor ta sigui konsientisá, Nunka Elí aki a lanta un rebelion kontra e palabra di Dios. E tabata favoresé den tur su forma. Pero, e tabatin un defekto. Aki tabata e problema di Elí. Pero, e tabatin un defekto. E tabata ta falta firme, falta firmesa di karakter pa reprendé piká, pa ehekutá hustisia kontra e pekador, asina ku Dios por a dependé riba dje pa mantené Israel puru. Esaki ta e realidat. Anto hopi bia, No! No papia asina ei. Bo ta papia muchu duru. Bo ta pone hendenan rabia bai. Mi rumannan, e Dios di miserikòrdia aki, e Dios di amoroso aki, e ta un Dios di amor, e ta un Dios di hustisia. Anto hopi bia nos ta pèrdè e realidat ei. Nos ta ketu drai drai riba un Dios di amor. E ta un Dios di amor, e ta un Dios di hustisia. Unda nos ta pará awe? Unda bo ta pará awe? Kon bo ta komprondé e Dios di e Skritura aki awe? Kon bo ta atendé ku e Dios di Skritura? Kon bo ta atendé ku su kosnan sagrado awe? Kon nos ta dil riba e parti sagrado aki? Señor ta sigui papia ku nos awe tardi. Simpelmente skucha, analisá pa bo mes, skudriñá pa bo mes, pasobra e Dios aki ta e mesun Dios di ayera, awe i futuro. Ta e mesun Dios ta bai manifestá den gloria pa bin buska su yunan. Si mi no ta den e posishon, despensa. Anto Dios ta sigui konsientisá nos awe. E ta bisa, Elí no a añadí na su fe e kurashi pa bisa no na e momentu korekto i den e lugá korekto. Hopi bia nos ta den e mesun aktitut. Hopi bia nos tambe ta den e mesun situashon. Mi sa ke kos ta robes, mi sa ke desishon ta robes, pero mi no tin e kurashi pa bisa no. Mi ta laga e bai. Un ta por nada Señor ta trese spiertamentunan aki. Un ta por nada Señor ta konsientisá nos di e spiertamentunan aki. Pasobra e mesun desishon ku Dios a tuma riba Eli i su kas, Señor lo tuma riba nos tambe si nos neglishá, si nos no tin e kurashi, huntu ku fe pone kurashi pa bisa no na e momentu korekto i bisa sí na e momentu korekto. Anto hopi bia nos ta laga influensia di hende dominá nos. Mi rumannan, nos mester tin e konsepto di Dios den nos mente. Ken nos ta relashoná kuné? Ku ken nos ta dil? Anto hende tin ki kai, Dios tin ki lanta. E hende por bai kontra mi, pero Dios ta dil kuné. Mi ta para pa mi Dios. Para pa mi Dios no ta simplemente bisa mi ta para p'e. Bisa no, bisa sí na loke ku ta pará skibí. No bai eens, no bai di akuerdo ku loke ku ta robes. Rebeldia lo lanta, guera lo lanta, pero e bataya ei ta di Dios. Anto Dios ta sigui bisa nos awe, Piká ta piká, hustisia ta hustisia. Tin hopi hende awe ta biba den maldat, sirbiendo den tèmpel di Dios. Mi amigunan, nos ta bai yega na e punto aki. E mensahe aki lo bai rònt. E grabashon aki lo bai rònt pa despiertá i konsientisá. Tin hopi awe ku ta profetisá kristianismo den bista di hende mustra bunita, pero nan ta den maldatnan profundo. Anto Dios ta sigui bisa nos, E zonido di trompèt di aviso mester wòrdu zoná. Nos ta bibando den un era spantosamente malbado di maldat. Nos ta mir'é, nos ta eksperensi'é. E adorashon di Dios lo wòrdu korumpí, a ménos ku tin hòmbernan lamtá na kada puesto di deber. Iglesia ta wòrdu korumpí. Si nos no tin e balor, si nos no tin e kurashi pa bisa no na piká, pa bisa no na situashonnan robes, pa bisa no na ideanan ku Dios no ta aprobá. Esaki ta e realidat. Dios ta mester di hòmber i muhernan ku tin e kurashi, ku tin e fe i kurashi pa bisa no na piká, sí na hustisia. Rebeldia lo lamta, rebeldia lo lamta. Pero mi ta sirbi Dios, mi ta teme Dios. I Dios ta sigui papia ku nos. No ta e tempu awor aki pa kualke wòrdu apsorbá den e grasia di egoismo. Hopi di nos sirbiendo Señor, pero nos ta egoistamente. Mi amigunan, iglesia ta di Dios, sorry, mi no por papia otro. Pasobra ta loke ku Dios ta konsientisá, e ta spierta, e ta konsientisá tiki sigui dilanti. Ken nos ta sirbi awe? Ken nos ta kan para p'e awe? Ku ken nos ta kamna awe? I Dios ta sigui bisa nos, Ni un di e palabranan ku Dios a papia mester wòrdu permití pa kai na suela. Wow! Wow! Mi ta bolbe ripitié. Ta p'esei E hòmber di Dios i muher di Dios semper ta para ta pará skibí. Bo por rabia, bo por sufurá, pero ta pará skibí. E echo ku bo ta para pa loke ku ta pará skibí ta Dios ta na kontròl. E momento ku mi ta laga kos bai pa komplasé hende no ta Dios ta na kontròl. Saka nos sòm. Ni un di e palabranan di Dios ku Dios a papia mester wòrdu permití pa kai na suela. Stòp di komplasé hende, sino ban para pa Dios. Sino iglesia ta wòrdu korumpí. I Dios ta sigui papia. Señor ta sigui bisa, Ora mal maldatnan eksistente no ta wòrdu enfrentá i kontrolá, pasobra hende tin demasiado poko kurashi pa reprendé maldat òf nan tin demasiado poko interes òf demasiado Poko poko pa karga nan propio fakultatnan den pone padilanti esfuersonan serio pa purifiká e famia òf e iglesia di Dios, nan ta responsabel pa e maldat ku por resultá den negligensha di nan deber. Wow! E mensahe aki a sagudí mi. Pero mi por keda ketu kuné. Señor a kohe ami promé. Señor ta spierta. E ta konsientisá tantu famia i iglesia. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi, Nos ta mesun responsabel pa maldatnan ku nos por a korigí den otronan dor di reprenshon, dor di spièrta, dor di ehersé outoridat di mayor òf pastoral komo si fuera nos ta kulpabel di e echonan nos mes. Mi sa kon nos ke mir'é. Mi sa kon nos ke but'é. Mi sa kon nos ke papi'é. Pasobra e loke ku ta pará skibí, ta keda pará skibí. Señor ta habri su palabra, e ta habri nos mentenan, e ta habri nos huisio, dunando nos klaridat. Desishon ta den bo man. Sea bo ta disidí pa bai ku Dios òf bo ta disidí pa bai pèrdí. Sea bo ta pone bo mes na lado di Dios òf no na lado di Dios. Anto nos ta stòp di pretendé. Nos ta stòp di biba pa influensia di hende, pa buska popularismo di hende. Nos ta kuminsá biba pa Dios, bou di temor di Dios, reverensia ku Dios. Dios ta sigui bisa nos awe tardi, òf esaki no ta realidat? Anto ora nos sigui analisá, Elí tabata ta un tata indulgente, stimadó di pas i konfortabilidat. E no a ehersé su outoridat pa koregí e hábitonan i e pashonnan malu di su yunan. Wow! Mi ta bolbe ripitié. Pasobra pabia nos ta den mesun kondishon. Anto nos ta kere, ai, te bon gai ku mi ta mustra, te gai trankil ku mi ta, ai, te gai ku ta smile, ai, te gai ku ta mustra hopi manera amor. Of no? Elí tabata, tabata un tata indulgente, stimadó, stimando pas i konfortabilidat. E no a ehersé su outoridat pa korigí e hábitonan i e pashonnan malu di su yunan. Wow! Promé ku debatí òf reprendé nan, e ta preferá someté na nan boluntat. Akaso mi ta den mesun posishon? Akaso mi ta hasi mesun kos ku Elí awe pa ku mi yunan tambe? Pa evitá rebeldia? Pa evitá diskushon? Pa evitá papiamentu? Laga e yu ehersé su boluntat. Mi ta mira ku e ta bai tirando su kurpa den un pos. Ai no, lag'é ta su kuenta. Akaso mi ta den mesun posishon ku Elí? E mesun sentensia ku a bini riba Elí lo bini riba nos tambe. Tin kos ku ta fafelu pa papia. Tin desishonnan ku ta fafelu pa tuma. Pero pa bienestar di bo kas i e muchanan, bo tin ki tum'é. Pa bienestar di e iglesia, bo tin ki para pa hustisia, no pa piká. Anto Dios ta sigui papia. Señor ta bisa, Promé ku debatí òf reprendé nan, e ta preferá someté na nan boluntat i laga nan bai nan propio kaminda. Akaso nos ta hasi mesun kos? En bes di tene e edukashon di su yunan na kuenta komo un di su responsabilidatnan di mas importante, el a trata di el a trata e asuntu komo di poko importansia. Señor ta papia ku e predikador aki promé ku el a yega na bosnan. Promé ku e spèrtamentu aki a yega na bosnan, Señor a papia ku mi promé. Señor a shake mi. Mi ta bisa Señor misericordia. Señor ta papia ku bo. Promé ku desishonnan farfelu bini riba nos. Anto Dios ta sigui bisa nos na es momentunan aki, E saserdote i hues di Israel no a wòrdu lagá den skuridat enkuanto e deber di e tata pa refrená i disipliná e yunan ku Dios a konfia na su kuido. Señor yuda nos. Señor ta spierta. Señor ta spierta. Kon bo ta tuma e spiertamentu di Dios? Awe nos tin ki konsagrá nos bida bèk na Dios. Bisa Señor duna nos un oportunidat nobo. Pasobra nos ta nos ta laga negligensha, e piká di negligensha dominá. Ban bèk na e liña. Manera e ta bisa, Puntra p'e kaminda bieu i kana den dje. Ban bèk na e lei i e testimonio. Ban skucha na Dios su bos, na e Palabra i Spiritu di profesia. Ban pone atenshon na e manual di iglesia. Ban bèk n'e liña, pueblo di Dios. I Dios ta sigui bisa nos. Pero Elí, kiko a pasa kuné? Pero Elí a sink den otro pa e deber aki. Pasobra e ta nifiká pa krusa e boluntat di su yunan. No, pa mi afektá e yunan. Nan tin nan propio boluntat. Pa mi no hasi daño na nan. Mi amigunan, si nan ta bai robes, bo tin ki reprendé nan pa koregí nan pa hala nan na e liña korekto. Tin bia nan ta rebeldiá. Pero bo tin ki keda para pa e prinsipionan di Dios. Anto Dios ta bringa e bataya pa bo. Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi. E tabata ta ignorá nan di no kastigá nan. E tabata laga nan dal bai pa evitá problema. E tabata laga nan ehersé nan propio boluntat en bes di reprendé i korigí nan. I Dios ta sigui papia. E tabata laga nan ehersé nan propio boluntat, sin pisa e konsekuensia teribel ku lo sigui su kurso. Mi amigunan presente, na momentu ku Dios ta spierta e defekto di Elí, e negligensha, E tabata laga su yunan ehersé nan propio boluntat dal bai. Nos komo lidernan ta laga e hendenan dal bai kaminda Dios su iglesia tin su regla, e tin su statutonan. Pero nos no ta duna atenshon na nan, nos ta ehersé nos propio wil. Anto ke pa Dios aprobá nos servisio? Elia neglishá, sin pisa e konsekuensia teribel ku lo sigui su kurso. Elí a saktifasé su yunan den tur loke nan tabata deseá i deskuidá e obra solèm i santu di hasi nan apto pa e servisio di Dios i e debernan di bida. El a neglisha esaki. Laga nan bai nan kurso. Laga nan sigui nan kaminda. Awe nos ta hasiendo mesun kos. Awe nos ta laga nos hóbennan, nos muchanan hasi mesun kos, bini riba lugarnan sagrado, karga kosnan sagrado, hasi manera nan ke. Enkargá nan ku responsabilidat, sabiendo no sa den kiko nan ta, kargando kosnan sagrado. Kargando kos sagrado no ta yuda niun hende. Nos mester bini na berdadero arepentimiento i kombertimentu pa nos por karga e kosnan sagrado di Dios. Òf no ta bèrdat? Kisas Polonius a papia muchu duru ka sigur. Palabranan aki no di Polonius. Nan ta para skibí. Promé ku e mensahe ku e spèrtamentu aki yega na bosnan, el a yega na mi promé. Anto mi tin ki tuma un desishon. Anto mi ta sigui spierta. Señor su palabra ta sigui dilanti. Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Elí a koregí su yunan, pero e no a aktua dirèkt pa restringí nan. Nos a kapta? E tata konfortabel, amoroso, afektoso, a wòrdu avisá dor di Dios. Mi rumannan, wak, e kos aki ta hopi vervelend, tende. Mi ta bolbe ripití. Nos ta den mesun posishon hopi bia. E tata konfortabel, amoroso, afektoso, a wòrdu avisá no dor di hende, sino dor di Dios, ku e pago lo sigui su negligensha. Ku e pago lo sigui su negligensha. Pero asta e ora ei wak Elí su reakshon. Pero asta e ora ei e no a mira e importansia pa pone e maldat desgustante for di Israel na e mesun momento, aktua mesun momento pa stòp ku e asuntu, pa reprendé, apartá e asuntu aki afó. Tende su reakshon. Elí mester a tuma medida inmediatamente, pero en bes di esaki el a bisa ku sumishon remarkabel, E ta Señor, lag'é hasi loke ta pars'é bon. Señor a spièrta ta pa nos aktua. Hm. Hopi bia nos ta den mesun posishon. Nos no ta para ketu. Skucha Dios kon e ta papia. Piká ta piká, hustisia ta hustisia, mi rumannan. Stòp di tolerá piká. Stòp di tolerá maldat. Si e kos ta gobes, ta gobes e ta. No ta mi ta bis'é, sino Dios. I bo ta un sirbidó di Dios, mi ta un sirbidó di Dios. Mi tin ki para na lado di Dios. Anto Dios ta sigui konsientisá. Señor ta bisa, Si el a spierta na tur e kulpabilidat di su negligensha, Israel, skucha bon, Israel por a wòrdu salbá for di e humiyashon di derota i e arka di Dios lo no a kai den man di e enemigunan. Pa nos mira kon leu e piká di negligensha bai. Israel a bringa un bataya, el a pèrdè. E arka di Dios a kai den man di e enemigunan pa kousa di e piká di negligensha. Anto pabia nos ta kere ta bon nos ta bezig. Ora sakudimentu bini nos un por para, mi rumannan. Pasobra nos no ta parando pa Dios awoki. Nos ta komplase hende en bes di para firme pa e palabra di Dios. Huntu ku fe mester tin kurashi. Anto ora rebeldia lanta, hende rebeldiá, semper hende ta rebeldiá. E hende ku no ke kombertí, semper ta rebeldiá. Pasobra e ke sigui den su piká, den su maldat. Pero abo mester para pa Dios. Dios mester di hòmber i muhernan ku ta para, ta pará skibí. Òf no ta bèrdat? I Dios ta sigui bisa, Dios ta kondená e negligensha ku ta ku ta kana ku piká. Dios ta kondená e negligensia ku ta kana ku piká i krímen, i e sensibilidat ku ta floho pa detektá su presensia destrasoso den e famia di profeso kristiannan. Kon kla mas Dios Dios sigui papia? I Dios ta sigui bisa, E ta tene e mayornan responsabel den nan den un gran grado pa e faltanan i e stupidesnan di nan desendiente. Señor ta tene nos komo mayornan responsabel den un grado haltu, gran grado, pa e faltanan i e stupidesnan di nan dependensia. En ta despertá mi? Dios a bishitá ku su maldishon no solamente e yunan di Elí, pero Elí mes. En ta konsientisá mi, despertá mi, pa mi wake up, pa mi lamta, pa mi ban tuma e kosnan di Dios manera Dios ta bisa, pa stòp di biba pa hende, pa popularismo, pa buska akohida di hende. En ta hala mi atenshon esei. Anto Dios ta sigui mustra nos. I e ehèmpel temeroso aki mester ta un aviso pa e mayornan di e tempu aki. Pasobra e Dios di ayera ta mesun Dios presente. Señor ta papia, ta sigui papia. E piká di Elí tabata ta di E piká di Elí tabata ta di pasa ligeramente over di e inikidat di su yunan, kendenan tabata okupá ofishinan santu. E yunan aki tabata okupá ofishinan santu, sirbiendo den tèmpel di Dios, kargando e kosnan sagrado di Dios. Kaminda Elí tabata konsiente di nan maldat. Awe hopi di nos tambe ta konsiente di e maldatnan, pero no a laga nan karga e kosnan sagrado di Dios. Konsekuensia ta bin riba nan i riba nos. E pueblo di Israel a wòrdu derotá. Mayoria di e hòmbernan i muhernan a muri a muri den bataya pa kousa di e piká ei di e yunan di Elí, e maldishon ku a bin. Ora nos sigui analisá e negligensia di e tata pa reprendé i refrená su yunan, a trese riba Israel un kalamidat temeroso. E yunan di Elí a wòrdu matá. Elí mes a pèrdè su bida. E arka di Dios a wòrdu kitá for di Israel, i 30,000 hòmber, 30,000 di nan hendenan a wòrdu matá pa kousa di e piká di negligensha. Unda nos ta pará? Si Dios a aktua asina aki den pasado, akaso den e presente aki Dios no ta mesun kos? Dis pa nos pensa. Señor ta yamando. Señor ta spektando. Tur esakinan, pasobra piká a wòrdu mirá ligeramente, ariba ariba, i permití pa permanesé meimei di nan. Hm. Ojalá nos por wòrdu despertá. Tin hendenan ku ke bira, pero hòmbernan di Dios mester para stret pa mantené iglesia di Dios puru. I Dios a sigui mustra nos. Ki lès esaki ta pa hòmbernan manteniendo posishonnan responsabel den e iglesia di Dios? E ta pidi nan pa remové fielmente e maldat, pa hala fielmente e maldat ku ta deshonrá e kousa di e bèrdat. Israel a pensa den e dianan di Samuel ku e presensia, skucha bon, Israel a pensa den e dianan di Samuel ku e presensia di e arka ku ta kontené e mandamentunan di Dios lo gana e viktoria riba e filisteonan, sea nan repentí òf nò di nan obranan di maldat, di malbado. Na e mesun manera, e hudiunan den e tempu di Jeremias tabata kere ku e servisionan apuntá devidamente di di e tèmpel siendo estriktamente opservá, lo preservá nan di nan kurso malbado. E mesun peliger ta eksistí awe meimei di e hendenan ku ta profesá di ta konfiadónan di e lei di Dios. Nan ta muchu lié pa halagá nan mes ku e bista den kual nan ta nan ta tene e mandamentunan lo preservá nan for di e poder di e hustisia divino. Pero nos ta sigui biba den maldat, nos no ke repentí, nos no ke kombertí. Pasobra mi ta, mi ta kargando e lei di Dios, mi tin e mandamentu di Dios, Dios ta proveé pa nos, nos ta gañando nos mes. El a sosodé asina aki den pasado ku e pueblo di Dios, awe mesun kos. Dios ke nos arepentimiento i kombertimiento sinsero. Eseinan ta wòrdu protehá pa Dios. I Dios ta sigui bisa nos, E kosnan ta ferfelu. Pero mi rumannan, mi ke mira kara di Dios. Mi sa ku abo tambe. Mi ke pasa tempu, añosnan den den iglesia, anto peresé den iglesia. Señor, nos ke nos berdadero arepentimiento i kombertimiento. Bo no ta dispuesto na entregá total? E desishon ta den bo man. Señor ta papia, ta spierta. I Dios ta sigui mustra. Nan ta ninga pa wòrdu reprendé di maldat i ta i ta kousa i ta kousa e sirbidornan di Dios pa ta demasiado zeloso den pone piká for di e kampamentu. Ora tin lidernan, hòmbernan ku ta para pa Dios, nan ta bisa, Boso ta muchu zeloso pa Kòrda bon, Dios ta un Dios miserikòrdioso. Mi rumannan, piká ta piká. Piká tin nos akinan. Mi tambe tin naturalesa pekaminoso. Ta honesto ku bo mes. Kaminda ta robes, ta robes. Ban tene n'e kos korekto segun Dios su boluntat, loke ku ta pará skibí. Un Dios ku ta odia piká ta yama riba esnan ku ta profesá di warda su lei pa kita for di tur inikedat. Negligensia pa repentí i obedesé su palabra lo trese konsekuensianan serio riba Dios su hendenan awe, manera e mesun piká a hasi riba Israel di ántes. Tin un límite bou di kua e lo no tarda mas ku su huisio. E korekshon di Dios dor di su instrumentonan skohí no por wòrdu deskuidá sin kastigu. E desolashon di Jerusalèm ta para komo e solèm aviso dilanti e wowonan di Israel moderno. Tantu spiertamentu ku Dios ta konsientisá nos e responsabilidat di e mayornan. Mi a mira ku ta deskansá un gran responsabilidat riba e mayornan. Nan no mester wòrdu manehá pa nan yunan, sino nan mester dirigí nan. Anto hopi bia nos ta laga e yunan kontrolá, dominá. Òf no ta bèrdat? Mi a wòrdu señalá e kaso di Abraham. E tabata ta fiel den su kas. El a goberná su famia despues di dje. I el a wòrdu kòrdá dor di Dios. Mi a wòrdu menshoná despues e kaso di Elí. E no tabata reprendé su yunan, i esakinan a pèrvèrtí, i pa nan maldat nan a desviá Israel. Ora Dios a hasi, ora Dios a hasi nan piká konosí na Samuel i komuniká na dje e maldishon ku lo bini riba nan, pasobra Elí no a reprendé nan, el a bisa ku nan piká, el a bisa ku nan pikánan no por wòrdu, no por a wòrdu limpiá pa sakrifisio òf ofrenda. Nan a yega nan límite, mi rumannan. Dios ta yamando nos. Ora Samuel a transmití loke Señor a revel'é, Elí a someté bisando, Ta Señor, lag'é hasi loke ta parse bon na dje. E maldishon no a tarda pa yega. E saserdote malbado, e saserdote malbado Nan ei a muri i 30.000 hòmber di Israel i e arka di Dios a wòrdu tumá dor di e enemigunan. I ora Elí a tende ku e arka di Dios a wòrdu tumá, el a kai riba su lomba i el a muri, segun Promé Samuel kuater adelante dieseis diesocho ta mustra nos. Tur e malu aki tabata e resultado dje negligensha di Elí en cuanto reprendé e yunan. Mi a mira cu si Dios tabata tan escrupuloso cu e tabata advertí e cosnan aki den tempu pasá, e no ta anotá nan Ménos den e último dianan aki. Mi rumannan, e Dios di ayera ta mesun Dios awe. E mayornan mester goberná nan yunan, koregí nan akshonnan i entregá nan, sino Dios ta destruí sinseramente, Dios lo destruí siguramente nan yunan den e dianan di e gran ira. I e mayornan ku no a dominá nan yunan no ta keda sin kulpa. Nan, na un manera spesial, e servisionan di Dios mester goberná nan propio famia i mantené nan den bon entrega. Señor ta yamando nos. Señor a papia ku nos awe tardi. Señor a spièrta nos un bia mas. Señor ta konsientisá nos. E mensahenan por ta fuerte, pero Señor ke prepará nos pa drenta eternidat. Pero e desishon ta den boso man. E desishon ta den mi man. Kiko boso lo hasi awe ku e spèrtamentu aki? Danki na Señor pa e gran spèrtamentu aki. Na manera ku el a konsientisá nos awe, laga nos ban hala na lado di Dios, sin mas. Someté kompletamente i ban sigui e direkshon ku Dios ta duna nos. Ku bon Dios por bendishoná nos. Ku e pas di Dios por deskansá riba nos. I bo sabi ken bo ta. Mi sabi ken mi ta. Dios ta papia. Nos un por gaña, nos un por skonde pa Dios. Laga nos someté. Na es momento aki mi ta sera ku un palabra di orashon. Danki Tata un bia mas pa bo presensia huntu ku nos. Danki Señor na e manera ku bo a abri bo palabra, bo a konsientisá, bo a spierta. Tata Santu, manera nos ta terminá ku e spiertamentu aki, laga bo Spiritu Santu keda papia na nos kurason, na nos alma. Duna nos bo fortalesa pa nos tin e firmesa di karakter, e kurashi pa konfia bo total i pa ta determiná pa someté na bo. Apesar, Señor, den reprenshon, ta lanta forsanan di tal manera, pero Señor e bataya aki ta di bo. Yuda nos pa nos para pa bo, pa nos por biba pa bo. Keda ku nos i bai ku nos awor ku nos ta bai nos kasnan, ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen.